nomber ta Romulo Herman y esaki ta mi realidad di mi bida. Wel, akinan nos ta na Rumbo Ranch. E ta un lugar, un lugar kunuku ku mi ta kria bese i mi ta planta tambe. Pero komo ta bisa, e ta un lugar ku mi ta biba akinan ku mi famia i ku mi nietonan tambe ta biba akinan. I nos tur huntu ta traha huntu den kunuku pa mantené e kunuku i mantené e bestianan. E ta un kos ku ami a kumsa kuné ku mi defuntu tata. E tempu mi tabata tin, bo por bisa, ocho aña. Ke men esei ta mas ku Sinkuenta i piko aña pasá, pero nos a kumsa ki lugá, e ta ta mondi, bo mes a promé ser'ele, i nos a ser'é ku piedra, bo ta mir'é tin bon transhi, pero el a tuma hopi tempu. Ami ku mi tata ser'é hopi bon, pero despues tambe ku mi yu nos a kabi ser'ele kompleto manera mi smak. Aktualmente e kunuku ta e ta hopi na mi agradesido, pero pa mi ainda e ta den 70 pa 80%. Ainda mi ta mira mi tin falta basta kos ku ainda mi kier mi ta deseando di alkansa, pero manera bo ta mira e ta tuma hopi hopi esfuerso, e no ta fásil. Kunuku no ta un kos di un dia, kunuku ta kos di tur dia, bintikuater ora. Ki ora bo tin ku atendé bo bestianan den mardugá, atardi, anochi, bo tin ku bo tin ku sakrifiká bo mes. Si bo si bo kier bai dilanti ku bo be hopi hende ta bin wak mi lugá, mi esta un lugá bunita, un ta boton mas primi t'ei, e ainda e no ta na mi smak. Ta mi ku mi yu. Nos ta hasi mayoria trabou. Awor ki mi tin tres aña sin traha den refineria. Ami tambe tin mas ku tres aña, e tin kuater, Osama a sali despues. Ta den nos kunuku nos ta lora, nos ta mantene nos mes i komo di ku nos bestianan nos ta buska di hasi mas mihó ku ta posibel. Dia mainta ora mi lanta promé kos mi ta prepara kuminda pa e bestianan. Mi ta. Prepara e mainshi bruhá pa e galiñanan, ku e patu, ku e porko, ku e powis, ku e kabritunan tambe un tiki. Despues mi ta bai parti di houla, pa esei mi tin parti galiñanan será, eseinan ta pa, komo ta bisa, pa ora nan ta grandi sufisiente mi ta laga nan bai sono wara wara òf wal ta kome nan, e puyito, e patunan. Despues mi ta bai pa e powisnan, tambe mi tin nan será, pasobra nan tin puyito. Mi tambe ta, despues mi ta bai pa último mi ta bai pa e kabai. Mi tin e kabai pariba ya, i mi ta duna e kabai su kuminda. I despues ku mi kaba ful esei, anto e ora mi ta bin paden, e ora mi ta sinta bebe mi te, mi kòfi, no kòfi, mi te ku ku kome mi sandwichi, i despues mi ta warda mi yu yega, mi ta dal den mi hamaka, chèk mi korannan, lesa kiko tin, kiko ta importante, whatever. Anto despues ora Mi yu bin nos ta kohe e trabou aden ku nos a planifiká ku nos ta hasi. Come help me, the pigs come in in here. Yuda mi saka nan. Ora nos a bai pariba e porko chikitunan, nan a lanta e waya, anto nan a bai aden, nan ta bai kome den e matanan ku mi tin manera. Ta bestianan ta, nan ta wak un berde, bo mester mi por bai maltratá nan. Ta lokual mi tin ku ronja uno nan sali dreche i saka nan pafó. Bes en kuando e ta pasa, pero asina mes bo ta wak mi ta haña mi kosecha. Mi bo bai maltratá e bes, ta mi tin ku ronja uno nan pasa, saka nan afó i drecha uno nan. E ta e ta algu, komo ta bisa, rutina. E ta algu rutina. E ta pasa tur dia, pero e ta pasa. Ami me ku mi bestianan, tin biaha mi ta bai kumpra ku mi bestia, no tin. Pero semper mi ta buska di kumpra ku mi bestia delantá, delantá. Ke men ora tin skarsedat, e ora tambe ami tin ku baha, komo ta bisa, lens kuantu mi ta duna mi bestianan kuminda pa dia e ora pa wak pa ora tin kuminda e bestia, mi a yega ku e bestianan, komo ta bisa, tin kuminda pa nan. Esei ta e bataya duru ku bo tin, pa tur kriadó di bestia. Tini, ami ta papia hopi hende ta bisa kria doi bestia, ami ta bisa no, ami ta kuida doi bestia, pasobra pa kria bestia, kuida bestia ta dos kos. Pasobra hopi hende tin bestia, pero ora bo bai wak kiko nan tin, bo ta bisa na, ta mihó bo no tin, mihó bo kria bestia di porselana òf di plastik. Pa bo kria un bestia bo tin ku kuid'é, dun'é su kuminda, su awa na tempu i make sure ta tur dia hañ'é, no ora bo kòrda riba dje. Bo komo manera hopi hende ora nan kòrda riba e bestia. E ora nan duna e kuminda. Ami no. Ami promé ku mi lanta mainta, mi bestianan ta kome. Promé ku mi mes bebe te ku un haña kome un pida sandwichi, mi bestianan mi ta make sure mi a sali fe den kunuku. Wak tur mi bestianan ta bon i ora mi sali mi bestianan ta kuina mi, esei ta mi satisfakshon. Pasobra ora mi sali mi ta wak mi bestianan ta kontentu, tur kos ta bon, mi tambe ta kontentu. Esei ta e parti ku esaki ta mi bida anto. Esaki mi a gusta i esaki mi a plania. Fe mi hubentud m'a planea, awor ki mi ta buska di disfruta un tiki di dje ku mi penshon, pero e ta duro. Aktualmente e parti mas duro ku nos tin, nos no tin e protekshon di outoridat i nos no tin e awa ku Dios men ta manda. Mi ta kere Dios men ta kastiga nos pasobra hopi hende ta hasi uso di dje tòg. Planta tambe mi ta planta, e ta depende e tempu ku e awa ta yobe, mane ku ami sa ku mi ta mi ta mi ta tene mi rèkòrt na aña binti diestres. Awa yobe, mi ta mi ta konta ora e dam e yena ku awa, anto mi ta not'é ta dia di tres di november. Pero e aña ku a kaba aña ku a kaba e dieskuater el a el a yobe na na sèptèmber dia diestres, pero e no a yena e dam. E dam a koi basta awa pero no a yena, pero el a koi awa, anto mi ta not'é tambe anto de awa tiki awa ku mi a koi. M'a haña awa sufisiente pa mi yena tur mi tankinan, anto e m'a m'a planta dia diesinku. Dos dia despues m'a m'a ami ku mi yu ku mi nietonan nos a planta bonchi, nos a planta patia ku un poko maishi grandi. M'a haña bo por bisa novèmber m'a haña kosecha bon, m'a haña poko patia, m'a haña pampuna, m'a haña komo te me e bonchi. I nos a kome i asta mi a parti ku mi rumannan, mi a parti ku hende, algun hende ku ta kumpra pero no masha kos. I despues di esei e parti ku mi a sigui haña mas hopi ta e bonchi largu. Nos a keda piki bonchi largu bo por bisa di yanüari e aña aki, di desèmber nos a kuminsá haña kosecha, di yanüari mi ta ta piki bonchi ami ku mi rumannan ta bini, di yanüari nos ta piki tur djasabra. Nos ta piki tin biaha diesinku kilo, diesdos, dieseis kilo di bonchi. E ta bai, nos ta, e ta bende poko pasobra mi no ta wòri pa bende mas tantu, e ta hiba pa hende grandi ki kos nei. Wèl, e bonchi ta tuma bo pa misa promé ke kumsa bonda ke men duna kuminda ta tres luna. I si bo tin awa bo mantenele, baweta el a duna mi bo bisa sinku luna di kosecha. Pero mi tabata tin e awa i mi tabata tin tur kos hinká den otro. Pero si bo no tinele awa, ban bisa un proseso pa bo tin awa konstant pa duna e awa, e ta duna bo podisé bo ta haña solamente dos biaha di kosechá fe dje. Ke men bo ta haña un promé kosecha den un siman, di dos siman ke men den un luna bo kosecha kaba, pasobra bo no tin e awa pa mantené. Si bo tin e awa pa mantené, manera ami tin awa, mi por bisa sigur i mi a demonstrá mi a wanta sinku luna ku nos ta ta piki bonchi tur djasabra. Si bo mira ta un, ami ta yama e un pida hòfi, ta un pida lugá chikitu mi tin plantá, mi a planta esei i mi a planta esun mani nòrt, dos pida. Pero esun mani pariba mi a wantené mas pasobra Ayanan e tera ta mas mihó i ayanan mi tabata tene e mihó kompartí ku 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 e e tubu, e proseso pa mi mantené nan muhá, mi tin esei prepará kaba. Bo por bisa mi ta ta satisfecho ku mi a haña basta batata dushi mi a kumsa haña na na aprel pasobra batata dushi ta tuma bo mas tempu e ta tuma bo un seis luna. Anto batata dushi tambe mi a haña hopi batata dushi, bon batata dushi mi a haña. Akinan mi ta planta mainshi ku bonchi tambe, pero aktualmente ya mi tin djis e tera prepará. Si awa yobe mi mi ta kla pa mi pone poko hoyo bek den dje pero mi ta wardando riba e awa. Te ainda tene den awa mi no por hasi nada. E e tankinan aki ta ta praktikamente bashí. Nan tin masha nada awa den e awa ku nan tin ta djis pa mi mi mantene e e batata dushi na bida i pa mi muha e e mati koko ku por alimata chikitu ku mi tin pero no ku mi por bai kosechá kuné. Mi ta bai alkansá. Mi ta bai pèrdè mi tempu i mi ta bai pèrdè mi simia. Esei mi no ta hasi. Pero akinan si mi tin mi batata dushi, mi a haña basta bon batata, pero awoki mi no ta, mi ta mantené djis pa mi tine so, no pa mi planta. Akinan tin hopi batata. Akinan, aki ta batata dushi. Akinan mi tin mi válvula, mi ta habele. E awa ta kore yanan, anto mi ta haba esaki tambe. Ok, awor ki e, e, e awa, e dam tin di muha, pero wanneer awa mi haba esaki, e ta spuit. E ta muha e mata, pero aktualmente e, e awa ta tiki banda. Masha nada awa e tin aden. Mas si e ta mas preshon. Bo comprende? Anto, akinan, mi ta gaña bo, aprel mi a haña bon batata, mi a haña batata di tres tres kilo, bon batata, bunita batata. Mi a saka bunita batata blanku i e biña akinan, mi a haña e pida tereno aki so, mi a haña bon batata. Pero aktualmente mi ta dismuhele kada pasadia pa mi mantené, pa mi tin e e mata, pasobra si awa yobe mi por bole plant'é, bole kohe pleye, anto. Mi por bole pone batata atrobe pero actualmente cu si awa bin paso batata mester hopi awa e tera mester ta mane lodo e batata como ta bisa bay bon. E tin poco batata abao ainda chikitu pero no no bon fol pa mi saca nan pasobra nan falta di awa pero mi no por muha nan. Manera mi mester muha nan pasobra mi ta bai kaba ku mi awa i mi por kaba ku mi awa. Bo komprende? Lokual mi ta muha nan pa mi mantené e mata. I si mi mantené mi mata awa bin mi por djis snuia kòrt'é bol'é hinka nobo. Bo komprende? Awor ki mi ta lokual mi ta djis hasi pa mi mantené pa mi tin e mata di batata dushi. Esei mi ta mi ta hasiendo. Mi ta ta satisfecho ku mi a haña hopi batata na april. Mi a saka bon batata fiki bo. Hopi batata. Ban bisa di ora e kumsa pari, nos ta pikele, ban bisa tur djasabra bo ta pik'é, como ta bisa un bes pa siman, anto bo ta bo ta pik'é regular, pero como ta bisa na kumsamentu bo ta haña hopi, despues e ta kumsa mengua, depende kon e awa ta bai, pero. Ku ku bo mantené, bo ta haña un, manera bo bisa bo, bo por haña un sinku luna di kosecha. I ama haña sinku luna di kosecha. E patia ke pampunanan si a kaba mas promé. Mi no a haña hopi patia, pero mi a haña sufisiente pa kome i pa mi por a regalá hende ke kosnan. I mi ta mi ta mi ta satisfecho ku esei, mi ta satisfecho ku esei. Ke men e smak pa plantamentu tei, pero tur kos te awa. Pakiko mi a sigui haña awa? Mi ke men haña bonchi basta tempu te e luna ke kaba aki di yüni. Esei tabata e ultimo kosecha mi a haña. Paso mi awa ta kabando i mi por muha e mata na manera mester ta. Pero dikon mi a haña mi por a sigui mantené? Paso mi tin tur mi tuberia, mi tin tur mi awa, mi tin tur mi proseso ku unda mi ta planta ku mi tin e awa einan mes ku mi por mantené e matanan. Anto dor esei. A yuda mi. Comprende? Si mi no tabata tin esei, lo mi por a sigui mantene mi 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 matanan ku mi a planta di bibonchi. Pero e mata otronan ku mi tin den e bari di sement nei, mi tin komo diesinku mata plantá. Einan mi tin diferente mata, mi tin mata di kenepa, mi tin mata di chosaka, mi tin mata di mespel, mi tin mata di di macaprime. E mi tin mata di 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 awakati i mi tin mata di appeldanke. Mi tin diferente tipo di mata plantá den e barí di sement grandi nei. Pasobra esei ta pa mi idea ta pa aki un ocho aña ku e matanan ei bira grandi, nan ta bira sombra pa e bestianan. I nan mes foyo ku kai e bestianan por alimentá einan. I i si kos bai bon ku Dios su poder ku awa mi por haña fruta di nan pa mi kome. Ke men p'esei mi tin mata grandi tambe plantá pa promé dul ta pa mi por laga nan por bira grandi i pa nan por bira sombra pa e bestianan i kuminda pa e bestianan i kuminda pa nos tambe haña fruta di kome. Pero Esei ta un proseso hopi mas largu, e ta tuma bo sikiera manera awa ta bai ki sikiera un sinku aña, pero tin di nan a kumsa pari, pero nan no ta pari bon manera nan mester pari pasobra falta di awa. Pero mi ta sigui mantene nan na bida, prome ya mi ta ta muha nan kada pasa un dia o ta kada pasa dos dia. Manera e bonchinan ora di ku no tin awa mi ta muha nan kada pasa un dia pasobra nan mester haña mas awa. I mas tantu ora mi muha mi matanan ta tardi. Bahamenti solo e ora mi ta muha mi matanan. Pasobra e ora e tera ta mas fresku i e awa ta ta wanta e tera rond e matanan mas freskura. Esei ta e proseso ku mi tin. Batata dushi ainda mi tin mata e batata dushi pero mi no por muh'é manera mi mester pasobra batata dushi ta tuma hopi awa, masha hopi awa. Pero. Mi ta mantené e mata di batata dushi na bida pa mi keda ku e rama di batata, pasobra mi tin batata blanku i mi tin e batata biña, dos tipo di batata. Pero mi no ke pèrdè e rama, anto mi tin e rama pa mi, komo ta bisa, pa mi tin e mata, si awa yobe mi ta spera ke por yobe ainda promé ku sèptèmber. Mane mane bo bisa bo aña djestres la move november aña pasá la bin un tiki mas dilanti september pero actualmente tin nos no haña awa p'e aña aki sino ta ku si nos logra si mi logra haña awa ami ta kla p'e awa ami ta kla p'e yobida mi ke men kla pa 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 planta mi ta ei kla pa pa Ten tuma e awa pone den tanki mi ta kla pero te awa mester bin tan tempu mi no haña e awa ku e no yobe sufisiente un ta bale la pena pa mi bai buska di hinka simia den tera awor aki paso ta tempu perdi anto mi ta pero mi ta prepara si p'e mi ta mi ta prepara p'e ke men Si e bini, lo mi dal aden un biaha mas pa mi wak si mi por kosechá algu trobe. Ami ku mi yu ku mi subrina, mi rumannan ta bin yuda mi tambe. Bo mes sa, tin biaha nos tin kosecha un tiki asina, nan ta bin yuda mi sigur. Ora mi tin mester di ayuda di mi ruman, pero tur dia, diariamente ta ami ku mi yu hòmber. Ku mi nietonan ta traha den kunuku. Pa nan tin bai skol, esei ta sigur, pero ami ku ne tur dia nos ta traha mainta un parti i atardi un parti tambe. I e parti manera esensial ta ku tur siman nos ta plania kiko ta e trabounan nos ta bai hasi pa e siman ei. Tur siman nos ta plania kiko nos ta bai hasi, kiko ta e kiko nos ke logra pa e luna ei. I asina asina nos ta sigui. Ku e kunuku pa nan bo wak awor bo ta mira tur e postonan di lus bai ariba ei. Esei mi a pone si awa yobe, ku mi koi awa den e dam ku mi por pone un kosecha di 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 mainshi. Bo komprende? Esei ta esei ta planifiká pero e mi no a sigui kuné. E ta e ta e komo e fundeshi ta ei paso pa mi pone waya e ta bai fásil. Pero e no ta prioridad awoki paso sin e awa mi no por haci nada toch. Mi no por haci nada. Bo por bisa mi tin actualmente mi tin comparti den bo por bisa tres seccion. Mi tin un seccion mas pa ariba cu mi ta planta. Mi tin un seccion bani pa nort cu mi tin e dam cu mi ta prepara pa planta. Y mi tin e seccion bani zuid cu mi ta wanta e cabritonan. E cabritonan no ta bay bani nan ta wanta e cabritonan. I manera bo a mira mi tin e sekshon einan ku unda mi tin mi mi houlanan, esei ta pa e e kachónan i mi tin e houlanan pa e galiña ku pato ora nan ta chikitu pa nan haña fortalesa ku nan por defendé nan mes pa fe wara wara ku valk, e ora mi ta laga nan sali. Pero bo a mira esei ta pa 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 mi yuda nan pa nan por alkansá ku nan por defendé nan mes. Mi tata tabata kriadó di bestia semper. Ok, e tata kria kabritu ku karné mas tantu. Ok, galiña krioyo tambe porko. E tata tin hopi, e tata tin sinku kunuku mas. Mas pa bou, nos a keda bandoná, ama bin te ke ultimo na bin pasobra bo mester dor e publisidat a keda ke mi tata a move fe Brazil. Brazil a bin Cerro Preto, Cerro Preto Werffontein, fe Werffontein Rooi Hundo, fe Rooi Hundo ama bin kinan. Ami ku mi tata anto nos a bin kinan pa mantené e beke einan poblashon a keda krese. Wak ku no mi ta, bo ta mira e lamá kla kla. Ami tin kaminda bai mas. Mi no tin kaminda bai mas. Djaki pa lamá pa Kòrsou. No a bisa na, djaki pa lamá pa Kòrsou. No tin kaminda mas. Pasobra hendenan no ta komprendé. I bo sa kuantu turista ta bin kinan pasa bin bira loko wak den mi kunuku. Nan ta pidi mi saka potrèt, mi ta laga nan saka potrèt. Ora nan ta wak e bestianan, nan ta bisa e bestianan ta di mi nan ta. Bo komprendé? Ta di mi. Tambe ta kuida nan. Si mi no ta kuida nan, kachó ku hende lo a kaba ku nan hopi tempu kaba. Pero despues ama sigui mantené esei. Como a sigui mantené mi bestianan aktualmente. Oke, pa wis nos no tabata tin promé ya, bo como di pato tampoko. Despues mi a pone pato pasobra ora e awa, e dam ta yen, nan ta masha bunita, nan ta lanta bula bai den e awa, bo sa, e ta natural. Anto mi tin basta pato tambe awor. Hende hende lokal kinan ku mi konosé mi a kumpra patonan finan si, e pa wisnan tambe. Mi ta, pero e cabritonan semper mi ta tin cabrito, semper, semper. Esakinan ta porco crioyo, esakinan ta porco rasa rubiano mes, rubiano. Bo no ta haña porconan ki mas na Aruba. Mi ta kere den, mi ta hopi duda cu tin mas hende tin e porco crioyo na Aruba. Por tin, por bo mester por tin scondi, pero ami tini, pero mi ta mantene nan un nivel hopi abou pasobra cuminda ta scars. I mi no tin nan pa pa multipliká hopi, mi tin nan pa konsumo pa mi mes ku mi famianan, p'esei mi tin nan mas tantu, p'esei mi tin nan. E porko krioyo, antes tabata tin hopi, nan ta bisa ku antes tabata tin hopi koko den mondi, nan tabata salvahe, kantidat, na Aruba aki tabata tin tur kaminda tabata tin porko salvahe, antes. Nan a bai fe hende, whatever, pero tabata tin porko salvahe, bo no ta wak nan kolmiyo ta sali asina. Sa ki nan ta nan ta porko salvahe despues e hendenan a ta ta catch nan anto tene nan na kas pero ta tin porko den mondi antes tur kaminda den rooi rooi hundu ki ta tin masha hopi batman field tambe ta tin antes nos a lanta mucha skol Bo ta haña bo ta topa porkonan den mondi. Kantidat tabata tin. Pero hende a kaba ku nan. Hende a mata nan, drispidí nan. Pa bo mesa. Aktualmente aki banda bo ta mira un par di buriku ta kana lòs ainda. Mi ta kere nan ta komo kasi un 20. Pero tin biaha bo ta wak hendenan ta maltratá nan. Poko di e mesmo wak unu, un chikitu, bo ta wak riba su lomba hende mester ta kime ku awa kayente. Mi keme pakiko? Bo komprende? Pakiko? Mi ke men pakiko bo tin ku trata dai? Bes a bin bo kas, el a bin bolta e barí shushi pasobra e tin hamber, bo ta kohe awa kayente benta riba e bestia? Si hende benta awa kayente riba bo, bo ta sinti bo kontentu? Mi ke men bo ta komiendo anto un hende bin basha awa kayente riba bo. Bo sa, tin hende ta kriwel. Mi ta bisa bo, tin hende ta kriwel. Ami ta protehá mi bestianan, mi ta mata kachó, pero kachó mata mi bestianan, mi ta mat'é. Di mi nan mes. Pero di mi nan bo ta wak nan miti nan bon protehá. Si nan sali fe kite nan ta mata mi bese nan. Si nan sali fe hola nan ta mata mi bese. Sigur. E kachónan ki sali nan ta mata mi bese. Pero nan ta bon protehá. Mi ta make sure ku mi tin e kurá bon sera i esei ta mi deber. Ami tin ku hasi esei. So no bon por. P'esei hopi hende a bisa bon por kria bestia, bon por planta, bo por bo ta bo por. Pero ta bo mester hasié, ta bo mester kapas pa hasié. I ami ta sigur. Semper mi a bisa e palabra ki Dios a duna e hòmber mas tinu ku un bestia. Dios a pone hende sunú riba tera, el a pone un bestia sunú. El pone un bestia den kurá, el pone un hòmber den un kas. Pero el a duna e hòmber tinu pa bo traha bo kas, sera bo lugá, kuida bo bestia, planta, kome. I asina hende ta ta biba. I ainda nos por, pero nos no kier. Nos tur ke biba e bida di fásil, luho. E bida di luho ei ta bai kaba. I esun ku ta sigui den trabou duru, e ta bai kome kuminda bon, kuminda fresku. Otro no ta bai tene. Pasobra ta nan mes no kier, nan mes ka kaba kuné. I tur ta stens ku mi por hañ'é fásil. Bo por hañ'é fásil si ami no tin pa mi mes kome, mi por duna otro. Bo ta mi ku mi famia mester kome promé. I esei ta lógis.